Motha long live! Long live, long live! Maharaj long live! Long live, long live! Maharaj ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Sir Ranjit no welcome janago! Janago, janago! Bai, tini 21 nong Maharani Chelagang je kendroni Labostri bazaro tini je luku panda o je kwbangma aswk luku no ang phai nuk phaikha je ani kha oro emon khai tamo ahai wngwi thangkha je vote riya songni swkang se chini Sindui Koina Jamatia kwplai wngkha hinwi se ma uansuk sibo. Oro tini chwng nukha je 700 ni upor bibhinno rajnitik dolni IPFT, BJP no yakarwi dophano hamjagwi bubagrani thansani khorango manjunani bagwi tai bono chobao logi rinani bagwi borok tini oro phai sokphaikha ebong join khlai phaikha. Ang kha khlaio bwskangni je chobao ja tabukbo jara phaiyakho, tabukbo jara buibai phemlokjagwi tongkho, bibhinno khai tongkho, borokbo bwskangni salo jottono o bubagrani thansao phaiwi chini Sindui Koina Jamatiani wngkha o phaiwi logi riphainai hinwi, o chobao logi riphainai hinwi. Tai oro ang kaisa ahaino hai saphirina naio, o kendro o, o Maharani Chelagang kendro o bubagrani chongjak tai kebo kwrwi, oro Sindui Koina Jamatia, bini mari wngkha androso, bono bubagrani sengkwrakjwk, oro bonono chwng kwplai khlaina nangnai, ebong tei kaisa ang o amchaini lukurokni thani koinani naio, o 28 ta kendroni bisingo o Chelagang Maharani kendro 21 nongo jottoni se kwbang norok vote riwi proman khaidi je laibuma kaisa swnamdi je orono ek number jottoni se vote kwbang manwi chini Sindui Koina Jamatia kwplai wngkha hinwi. Tai tamo sanai ang o amchaini lukurokno borokno bono logi rinani bagwi kobokmung narwgwi ani kok orono paikha, jotono no hambai. Tini oro Labostri bazaro tini kaisa mini jonosabha. O sabha o tini BJP, IPFT tai kubuni bodol rok yakarwi tini 720 jona tini chini Tipra Motha o join khaikha. Belai kha kha tongthogo. Tini oro phai manjakha chini observer sara Tripura o chini dophani bagwi samung khlai phainai takhuk okra chini dada Ranjit Debbarma oro phai sokphaikha. Belai khe kha tongthogo tai chini Tipra Mothani Central Committee ni sodosyo chini Sanjoy Debbarma bo bo oro phai manjakha. Tini khatung khajani bisingo oro chwng tini Tipra Motha rok kha baksa kha baksa khe tini oro jono jomayat nukmani bagwi chwng jotono khatung laijak. O Mohari 21 nong Chelagango chwng Tipra Mothano phainai bwskangni 6 tarikni chongmari o chwng anaros chinno o vote khlai, vote riwi joy jukto wngnai hinwi jotoni khugono vote rinai anaros chinno bubagrani chinno o, bubagrani chinno o jotono rinai hinwi kok rwlaijak. Tai bubagrani joy khlainai hinwi jotono kha baksa wnglaijak sara Tripura no. O Maharani Chelagang 21 nongo bo abo hai khe no tini khatung khaja wnglaijak. O bisingo no kaisa ang tini kok sanani muchungo. Bubagrani rohorjak gwnwi prarthi hinwi sao. Abo ekdom tatal. O tatal no tini chwng ma sanai. Bubagrani je 28 ta seat o Tipra Mothani, 23 ta hinkhe Tipra Mothani, paanch ta hinkhe INPT ni. Full 28 jon. 28 jon declaration wngmani pore ditiyo borok jesa phano phaithung, jesa phano sathung, ang lokurokno 21 nong Maharani Chelagangni borokrokno takhurokno sanai je chongjak khoroksano bo Sindhu Kanya Jamatia, bo anaros chinno bini mari, bubagrani mari, o chinno no nirok vote ribaijadi, tai bubagrano joy khlaijadi, buini oroi poroi hai bandimani kokrokno ta khnadi. Abo se ang nwng thani kobongmung yapharo. Hambai. Tabuk phano IPFT ni borok kwbangma tongkhu phaiyakhu, borokno nwng tamo kok kwcharnai ma'am? Au, IPFT ni borok rok bo phainai, abo ani khao ang asa khaio. Tamni hwnba sara Tripura o bubagrani ringma o thansa khe joto, joto jagani borok no tini kuago phaio. Sal brum brum bubagrani o chini Rajbari o 500, 600, 1000 omo hai khe daily, daily no oro join khai tong phaio. Tipra Motha o join riphaio. Abono Tiprasani thansa, abono Bubagrani naimung. O Bubagra chwngno thansa nai. Bubagra chini bagwi kaibo. O Bubagrani muktwi hwna bagwino sara Tripura o tini thansani mari o jotono phai tongo.